ʻIa ora na māmā, nehenehe ānei ʻoe e faʻaʻite mai i tō ʻoe iʻoa? ʻIa ora na, ʻo vau nei ʻo Carlton Marie José, épouse Teriʻi. E hia matahiti teie nei tō ʻoe raveraʻa i teie tōroʻa tauromi ra? E manaʻo anaʻe vau ʻa toru matahiti. Nō hea mai teie ʻite iā ʻoe i te tauromiraʻa i te taʻata, mea hōroʻahia mai roto iā ʻoe, ʻaore rā nā ʻoe noa ʻoe i haʻapiʻi? Mai teie te huru, ʻua fārerei vau hōʻē tuahine, e haʻapotopoto noa vau i te parau, ʻua hōroʻa mai ʻōna te hōʻē puta. Teie nei rā, ʻua vaiiho paʻi vau i te puta i te hiti, tau hepetoma i muri mai, e au e nehenehe parau e tūraʻihia ʻua haere i terā puta. Nō te mea e nehenehe vau te vahine taiʻo puta. Tāʻu ʻohipa, tanu tiare, faʻanehenehe fare, e aha atu, e aha atu. E ara nō te parau nō te taiʻo, e ʻere ia vau te mea taiʻo roa te puta. E ʻua haere vau i roto i tō māua piha, e māua hoʻi atu taʻata, tē taʻoto ra ʻōna, e ʻua haere vau e paʻi i terā puta, e ʻua heheu vau i roto i te puta, e tē nā ʻō mai ra nā roto roa i tōʻu māfatu ē, ʻa taiʻo e ʻa haʻapiʻi iā ʻoe. Ui tō ʻoutou, ʻua hurihuri vau, nō te mea, ʻo vau noa e tāʻu tāne tē taʻoto ra ʻōna. Nā ʻō ra vau, ʻa, e ara i teie. E muri mai ʻua mea faʻahou te ʻapi parau, pūai faʻahou mai terā reo, te haereraʻa mai nā roto i tōʻu māfatu, ʻa taiʻo e ʻa haʻapiʻi iā ʻoe. E muri mai ʻua taiʻo vau. E ʻere ʻōna te puta roaroa, manaʻo vau 150 mea ʻapi parau, 150 ʻapi parau, e muri mai ʻua tauromi vau tāʻu e hitu tamariʻi. ʻIa ara e. Mea nā reira ʻoe te haʻamataraʻa mai, mea nā niʻa iho tā ʻoe mau tamariʻi. E, mea nā reira tōʻu tauromiraʻa, tāʻu huaʻai tamariʻi, e teie nei tāʻu mau tamariʻi, tē vai ra tō rātou pūraʻa hoa, e hōʻē mahana, hepetoma i muri mai, piʻihia mai nei ʻua taʻi tāʻu vini, e nā ʻō mai nei Marie José, ʻo, ʻia ora na, tauromi na ʻoe te taʻata, nā tō vau e, ʻua tauromi vau tāʻu mau tamariʻi, ʻa nehenehe ānei ʻoe e haere mai tauromi iāʻu, mea nā ʻō teie ʻohipa te haʻamataraʻa. ʻUa ʻūʻana roa. ʻA teie mahana, ʻua haʻamāuruuru vau i te Fatu, nō te mea, ʻua vai noa teie ō, e ʻua parau vau i te hōʻē mahana e te Fatu. ʻAita ʻoe e hiʻo noa mai ra i tōʻu matahiti, e ʻaita paʻi ʻoe e hōroʻa mai tōʻu tau ʻāpīraʻa ra, pūai noa ra ia vau, nō te mea 65 matahiti tōʻu teie mahana, teie nei, e muri mai nāʻu hoʻi paʻi pāhono, nā ʻō atu ra vau ē, ʻaita, ʻua ʻite ʻoe te Fatu, ʻua retraite vau. E nō te pae haʻapiʻiraʻa, éducation, e ʻua retraite mai vau, e terā ia, e nā ʻō mai ra te Fatu ē, teie taime, teie mahana, e nehenehe ʻoe e rave i terā tuhaʻa ʻohipa. Hōroʻahia mai ia te reira taime nō ʻoe i teie mahana, e nehenehe ʻoe e rave i te reira tuhaʻa ʻohipa. E teie nei tē faʻaʻohipa ra vau, e ʻua here roa vau te parau nō te tauromi. Nō te mea, tē nā ʻō ra paʻi terā parau ē, je donne que du bonheur pour ceux et celles qui veulent se faire masser. Parau nō te moni mea taʻa ʻē ʻōna. Mea ia, nō te mea, ʻia haere anaʻe mai te mau feiā e hinaʻaro tauromi iā rātou, nō te mea tē māuiui ra ia rātou. ʻAue, e ʻia tauturuhia, ʻia tātarahia tō rātou mau fifi, ā? Te reira riʻi noa tōʻu manaʻo, ā? E māuruuru. Māuruuru, haere tāua i niʻa iho i te parau nō te tauromiraʻa, tē vai ra teie taʻata e moe iā ʻoe, nā ʻoe e rave mai te reira tuhaʻa. ʻOe rā mā te faʻahaʻamanaʻo atu ra vau ia tātou, tei ʻō nei tātou i te ʻoire nō Faʻaʻā nei, i roto i teie mau vāhi faʻataʻahia nō te ʻohipa rimaʻī, e teie rā hepetoma e tupu ai te parau nō te tauromiraʻa, e rave rahi rātou i roto i teie tāʻatiraʻa rahi. E mai te peu e tē ʻanaʻanatae ra ʻoutou i haere mai e tauromi i tō ʻoutou tino, tē māuiui ra paha tō ʻoutou tino, haere noa mai ia ʻoutou e fārerei i te mau feiā tauromi atoʻa, ʻua ineine roa rātou nō te fāriʻiraʻa atu ia ʻoutou nei. Terā, tē ʻite mai ra ia tātou i niʻa iho i teie hōhoʻa, te faʻanahoraʻa nō te parau nō te tauromiraʻa i teie tuhaʻa o te ʻāvae. ʻA, mai te peu e tē māuiui ra tō ʻoutou ʻāvae, teie Māmī i ʻō nei, haere noa mai ʻoutou e fārerei ia Māmī. E rave ānei Māmī? ʻOia nei, haere mai, haere mai. Teie mātou i Faʻaʻā nei, Carson Marie José, haere mai. ʻO ineine roa ia Marie José i te fāriʻi atu ia ʻoutou. Māuruuru maitaʻi.